Keşif Rotası kanalından herkese merhabalar. Dünyanın süper gücü ABD videomuzun ikinci bölümüne hoş geldiniz. İyi seyirler. Amerika Birleşik Devletleri 22 trilyon 998 milyar dolar ulusal gelir ile dünyanın en büyük ekonomisi konumundadır. Ülkede kişi başına düşen milli gelir 66.060 dolar yani Türk lirası cinsinden karşılığı 1.182.474 Türk lirasıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2022 yılı saatlik ücret 7,25 dolar iken sözleşmeli çalışan biri saatlik 15 dolar kazanmaktadır. Ülkede sözleşmeli olarak günde 9 saat çalışan bir insan pazarları da tatil yaptığını varsayarsak ayda yaklaşık 3.500 dolar para kazanabilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2020 yılı itibariyle haftalık 867 dolar işsizlik maaşı verilmektedir. İşsizlik maaşını aylık olarak hesapladığımızda 3.468 dolar olduğunu görebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri sosyal bir devlet olmadığı için ailelere çocuk yardımı gibi herhangi bir para ödemesi yapılmamaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde internet durumuna baktığımızda dünyada internet protokolünü kullanan ilk ağ ARPANET'tir. 29 Ekim 1969'da saat 22.30'da ilk mesaj gönderilmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde nüfusun yaklaşık %89'u internet kullanmaktadır. Ülkede e-ticaret 2018 yılında 612 milyar dolar iken 2019'da 706 milyar dolar seviyesine çıkmıştır. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bireysel silahlanma durumuna baktığımızda dünya üzerinde bireysel silahlanmanın en fazla olduğu ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Öyle ki her 100 kişiye 120,5 silah düşmektedir. Dünyada yaklaşık 860 milyon sivil silahın 400 milyonu Amerika'da bulunmaktadır. Yani dünyadaki toplam sivil silahın %45'i bu ülkede bulunmaktadır. Bu durum Amerika Birleşik Devletleri'ndeki suç oranını artırmaktadır. 2020 yılı verilerine göre 21.500 kişi öldürülmüştür. Dünya üzerinde her sene toplu silahlı saldırının yaşandığı tek ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Örneğin 26 Mayıs 2022'de Texas eyaletindeki okul baskınında 19 çocuk 21 kişi yaşamını yitirmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde market fiyatlarını incelediğimizde Türkiye'ye göre daha uygun olduğunu söyleyebiliriz. Amerika Birleşik Devletleri ve Türkiye'deki bazı ürünlerin karşılaştırılması. 1 litre süt Amerika'da 1,93 dolar iken Türkiye'de 19,5 liradır. 1 kilo un Amerika'da 1,31 dolar iken Türkiye'de 15 lira. 12 adet yumurta Amerika'da 3,32 dolar iken Türkiye'de 19,2 liradır. 1 kilo şeker Amerika'da 1,14 dolar iken Türkiye'de 35 liradır. 1 kilo yağ Amerika'da 3,14 dolar iken Türkiye'de 35 liradır. Amerika'da 1 litre süt 1,93 dolar yani yaklaşık 2 dolar değil. İnsanlar 2 birim parayla 1 litre süt alabilirken ülkemizde yaklaşık 20 birim parayla 1 litre sütü alabiliyorsunuz. Dünyanın süper gücü Amerika Birleşik Devletleri'nde enflasyon Haziran ayında %1,3 artarak yıllık bazda %9,1'e yükseldi. Türkiye ile kıyasladığımızda ülkemizde aylık bazda enflasyon %4,95 artarak yıllık bazda %78,62'ye ulaşmıştır. 331 milyon nüfusa sahip Amerika Birleşik Devletleri'nin 247,5 milyonluk kısmı akıllı telefon kullanmaktadır. Ülkede akıllı telefon pazarının %56'sı iPhone'un elindeyken ikinci sırada %22 ile Samsung, üçüncü sırada ise %12'lik kısım ile Lenovo bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde sağlık sistemi. Birleşik Devletler'de tek tip sağlık sistemi bulunmamakta ve bu sisteme herkes dahil değildir. 51 eyaletten oluşan Amerika Birleşik Devletleri'nde eyaletler arasında sağlık hizmetinin halka sunumu ve ücretleri de farklı olabilmektedir. Amerika Birleşik Devletleri'nde vatandaşların tamamının sağlık harcamalarını karşılayan bir sistem yoktur. Ülkede her bir vatandaş kendi sigortasını yaptırmak zorundadır. Sağlık sigortası işveren tarafından yaptırılabilir ya da kişinin kendisi özel sigorta pazarından hizmet satın alabilir. Amerika Birleşik Devletleri'nde ülkemizde olduğu gibi özel ve devlet hastanesi tarzı bir ayrım bulunmamaktadır. Ülkedeki hastanelerin tamamı özeldir. ABD'de halkın yaklaşık %15'i herhangi bir sağlık sigortasına sahip değildir. Amerika Birleşik Devletleri'nde kliniklerde muayene ücreti 70 ile 100 dolar arasındadır. Hastanelerde ise 100 ile 300 dolardır.
Tedavi ve tetkik ücretleri eyalete ve hastaneye göre değişmektedir. Şimdi de Birleşik Devletler'de alkol kullanımına bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nde içki alma yaşı 21'dir. Bu yaşın altındakilere içki satışı suçtur. İçki yaşı konusunda Amerikan halkı çok ciddidir. İçkili mekanlara girişte fotoğraflı kimlik göstermeniz gerekmektedir. Ayrıca ülkede kamuya açık alanlarda alkol tüketimi, sarhoş olarak gezmek ve alkollü araç kullanmak suç teşkil eder ve cezası vardır. Örneğin New York'ta ilk seferde 0,18 promil ve üzerindeki şoförlere 500 ile 1000 dolar ceza ya da 1 yıl hapis cezası verilmektedir. İkinci seferde 5000 dolar ceza ve 4 yıl hapis cezası istenmektedir. Eğer aynı kişi 3. kez yakalanırsa 10.000 dolar para cezası ve 10 yıl hapse mahkum edilebilir. Son olarak 21 yaşın altındaki bireylerin alkollü olarak işlediği suça alkolü aldığı yerin sahibi aynı suçu işlemişçesine yargılanmaktadır. Birleşik Devletler'de yemek kültürü. Amerika Birleşik Devletleri'ne ilk gelen insanlar yerli halkın hindi, tatlı patates ve akçaağaç gibi Avrupa kıtasında olmayan yiyeceklerle tanıştı. Göçmenler kendi yemek kültürleriyle yerli halkın kültürünü harmanlayarak özgün Amerikan yemeklerini oluşturdular. Amerikan mutfağında Şükran Günü'nün vazgeçilmez yiyeceği hindidir. Amerika'da fast food önemli bir yer tutar. Elmalı turta, kızarmış tavuk, pizza, hamburger ve sosisli sandviç fast food'un çeşitlerindendir. Şimdi de Birleşik Devletler'de müzik kültürüne bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyada tanınmış ve popüler müzikleri pop ve rock'tır. Gençlerin çok büyük kısmı bir müzik aleti kullanabilmektedir. Birleşik Devletler'in müziklerine baktığımızda farklı etnik grupların etkisini görebiliriz. Ülkede Meksika, İskoçya, Küba ve İrlanda gibi ülkelerin müziklerinin karışımı göze çarpmaktadır. Ülkedeki müzik türleri caz, blues, rock, tekno, dance, salsa, rock and roll olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi de Amerikalı ünlü şarkıcılardan bazılarına bakalım. Cher, Frank Zappa, Jimi Hendrix, John Bon Jovi, Michael Jackson, Britney Spears, Christina Aguilera, Selena Gomez, 50 Cent, Marc Anthony, Fred Milano, Kevin Federline, Mac Hammer, Pitbull, Beyoncé, Madonna, Eminem. Birleşik Devletler'de evlilik durumu. Ülkede evlilik yaşı giderek yükselmektedir. Bu durumun nedeninin ekonomik kaygılar olduğu yapılan araştırmalar sonucunda ortaya çıkmıştır. Gençlerin evlenmek yerine aynı evde beraber yaşamayı tercih ettiği belirtilmektedir. Ülkede evlilik yaşı erkeklerde 29,5, kadınlarda ise 27,4'e yükselmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde tarımsal faaliyetleri incelediğimizde ülke topraklarının yaklaşık %21'inin tarıma ayrıldığını söyleyebiliriz. Ülkede sayıları 2 milyonu aşan çiftlikler bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde doğu ve batı kesimlerde iklim koşullarının değişmesi hakim tarımsal faaliyetin farklı olmasına neden olmuştur. Amerika Birleşik Devletleri'nde yetiştirilen tarım ürünleri buğday üretimde dünyada 3. sırada yer almakta. Mısır, Hint darısı, arpa, pirinç, yulaf, tütün, soya fasulyesi, portakal, greyfurt, pamuk. Amerika Birleşik Devletleri'nde intensif tarım yani modern tarım yöntemleri uygulanmakta, buna bağlı olarak yüksek verim elde edilmektedir. Ayrıca bu yöntem sayesinde doğal koşulların tarım üzerindeki etkisi azaltılmaktadır. Ülkedeki hayvancılık faaliyetlerine baktığımızda yaklaşık 100 milyon civarında sığır bulunmaktadır. Ülkede önemli sayıda domuz, kümes hayvanları bulunmaktadır. Koyun yetiştiriciliğine baktığımızda diğer hayvancılık faaliyetlerine göre daha önemsiz olduğunu söyleyebiliriz. Amerika, dünya ormanlarının yaklaşık %7'sine sahiptir. 3 milyon 100 bin kilometre kare orman alanı ile dünyada 4. sırada bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde balıkçılığa baktığımızda, balıkçılık alanında Çin, Hindistan, Endonezya ve Vietnam'ın ardından 5. sırada yer almaktadır. Balık üretiminin büyük bölümü Büyük Okyanus kıyıları ile Meksika körfezinden yapılmaktadır. Birleşik Devletler'de sanayi ve ticaret faaliyetleri. Amerika Birleşik Devletleri sanayi devriminin öncülerinden biridir. Uzun yıllar sanayi üretiminde 1. sırada yer alan ülke, son yıllarda Çin'in ardından 2. sıraya düşmüştür. Amerika Birleşik Devletleri'nde gelişen sanayi kolları, makine, elektrikli aletler, otomobil, hava taşıtları, silah, uzay,
kimya, tekstil, besin maddeleri, petrokimya, demirçilik, tarım makineleri. Birleşik Devletler'de turizm faaliyetlerini incelediğimizde Amerika Birleşik Devletleri dünyada en fazla turist alan ikinci ülke olmasına rağmen dünyada en fazla turizm geliri elde eden ülke konumundadır. Amerika Birleşik Devletleri 2017 yılı verilerine göre 210,7 milyar dolar turizm geliri elde etmiştir. Ülkede en fazla turist çeken eyaletler Florida, Kaliforniya, Nevada, New England, New York, Texas. Ülkedeki turistik mekanları biraz daha detaylandıralım. İlk olarak Florida eyaletindeki Miami şehrine bakalım. Miami denilince herkesin aklına ilk gelen o meşhur sahilleridir. Ünlülerin de yoğun olarak geldiği bu plaj, Miami'de gezilecek yerler arasında ilk sırada yer almaktadır. Miami'de gece hayatının merkezi olarak kabul edilen Ocean Drive'ı Scarface filmi ve GTA bilgisayar oyunundan biliyoruz. Butik oteller, altındaki kafe, bar ve restoranların olduğu bu bölgede eğlenceye doyacaksınız. Lüks arabaların bulunduğu Ocean Drive'da sabaha kadar güzel vakit geçirebilirsiniz. Miami'de bir diğer turistik yer olan Lincoln Road, yemek yiyip alışveriş yapabileceğiniz bir caddedir. Bunların dışında Espanola Way, Wynwood Walls, Beachside Marketplace, Key West, Miami'de mutlaka görülmesi gereken yerlerdendir. Miami'de bir çift bir hafta tatil yapmak istediğinde ortaya çıkan yaklaşık maliyeti hesaplıyor. İstanbul-Miami uçak bileti $2000, 2 kişilik gidiş dönüş. Bir haftalık konaklama $1100, 5 yıldızlı otel, sabah, öğle ve akşam yemekleri de otelde. Bir haftalık tatilde restoranda yemek yemek, yol parası, giriş biletleri, içecekler için de $1000 harcasak bir haftalık tatil $4100 mal olur. Türk lirası cinsinden değeri yaklaşık 73.800 Türk lirası olur. Şimdi de Amerika'nın Kaliforniya eyaletine gidelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde bulunan Ölüm Vadisi, Mojave Çölü'nün bir kısmını oluşturmaktadır. Ölüm Vadisi'nde yer alan Badwater, deniz seviyesinden yaklaşık 85 metre alttadır. Burada bulunan bir kasabada 1913 yılında ölçülen 57 derecelik sıcaklık dünyada şu ana kadar ölçülmüş en yüksek sıcaklıktır. Amerika Birleşik Devletleri'nde ticari. Amerika Birleşik Devletleri 2010'lu yılların başlarına kadar dünyanın en büyük ticaret ülkesiyken son dönemde bunu Çin'e kaptırarak ikinci sıraya düşmüştür. Birleşik Devletler günümüzde yaklaşık 2,5 trilyon dolar ile dünyanın en büyük ithalatçısı, yaklaşık 1,6 trilyon dolar ile dünyanın ikinci büyük mal ihracatçısı konumundadır. Birleşik Devletler'de ithalat giderleri ihracat gelirlerinden fazla olduğu için dış ticaret açığı ortaya çıkmaktadır. 2017 yılı sonu itibariyle yaklaşık 900 milyar dolar dış ticaret açığı bulunmaktadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde ulaşım faaliyetleri. Birleşik Devletler gelişmiş ulaşım sistemlerine sahiptir. Ülkede yaklaşık 6.600.000 kilometre karayolu bulunmaktadır. Ülkede yolcu taşımacılığının %75'ten fazlası ve yük taşımacılığının %30'dan fazlası karayolu ile yapılmaktadır. Dünyada 230 milyonla en fazla otomobil sayısına sahip ülke Amerika Birleşik Devletleri'dir. Ülkede her 2 kişiye 1,6 otomobil düşmektedir. Amerika'daki toplu taşımalara baktığımızda yeterince gelişmediğini ve seferlerinin ihtiyacı karşılayamadığını söyleyebiliriz. Birleşik Devletler'de yolcu taşımacılığında demir yolunun kullanımı çok az iken yük taşımacılığında %45'lik bir paya sahiptir. Yüz ölçümü oldukça geniş olan Amerika Birleşik Devletleri'nde eyaletler arası yolcu taşımacılığında çoğunlukla havayolu tercih edilmektedir. Ülkenin en yoğun havalimanları Atlanta ve Chicago'dur. Amerika Birleşik Devletleri'nde diğer ulaşım sistemleri gibi deniz yolu ulaşımı da gelişmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde madenler ve enerji kaynaklarını incelediğimizde madenler ve enerji kaynakları bakımından zengin olduğunu görüyoruz. Ülkede demir, bakır, platin, cıva, molibden ve uranyum gibi madenlerin yanı sıra kömür, petrol, doğalgaz gibi enerji kaynaklarına da sahip olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca 104 adet nükleer santralle dünyanın en çok nükleer santraline sahip ülkesi konumundadır. Amerika Birleşik Devletleri'nde bu enerji kaynakları dışında hidroelektrik ve biyokütleden de elektrik enerjisi elde edilmektedir. Şimdi de Amerika Birleşik Devletleri'nde üniversite imkanlarına bakalım. 333.500.000
500 bin nüfusa sahip Amerika'da 5758 tane üniversite bulunmaktadır. Üniversitelerin tamamı ücretlidir. Birleşik Devletler'de ücretsiz okuyabilmek için burs kazanmanız gerekmektedir. Amerika'ya gidip üniversite okumak istiyorsanız okul sayısı fazla olduğu için 7.000 ile 60.000 dolar arasında ücret ödemek zorundasınız. Yapmanız gerekenler: tabii ki öncesinde lise not ortalamanızın 5 üzerinden en az 3 olması gerekmektedir. Çünkü okullar bu ortalamaya çok büyük önem vermektedir. 1. SAT ve AP sınavlarına girilmeli. Bu sınavlar uluslararası geçerliliğe sahip üniversiteye giriş sınavlarıdır. Bu sınavların özellikle 11. ve 12. sınıfta alınması avantaj sağlamaktadır. SAT sınavı yılda birden fazla düzenlenirken AP yılda bir defa Mayıs ayında düzenlenmektedir. 2. Dil yeterliliği için IELTS ve TOEFL sınavlarına girip gerekli puanı almak. Amerika Birleşik Devletleri'nde üniversitelere başvurular online olarak yapılmaktadır. Okulların bazıları kendi başvuru adreslerini kullanırken bazıları da ortak başvuru adresi kullanıyor. Örneğin Common Application gibi. 3. Başvuru adresine temel bilgilerin girilmesi gerekiyor. İletişim bilgisi, doğum tarihi gibi. 4. Başvuru adresine sınav sonuçları, niyet mektubu, özgeçmiş gibi belgeler eklenir. Ders dışı etkinlik ile ilgili bilgiler de eklenebiliyor. 5. Hepsi olmasa bile bazı okullar mülakat yapabiliyor. Eğer kabul edilirseniz eğitim ücretini yatırıp üniversite eğitimine başlıyorsunuz. Amerika Birleşik Devletleri videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Keşif Rotası kanalına abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.